Andy Owens cael ei gilio gan Gareth Edwards. Williams. Yn yr cyffuriad yma Callum Morris. Morris sodliad hyfryd. At Owens. Fewn at Wild. Yn ôl at Bacare. Bacare. Allo greu lle yn yr ergyd. Bacare a draws wyneb y gol! Callum Morris! Yn rhoid y tîm cartre ar y blaen. Y croesiad gan Bacare. Y cyffyrddiad gan y golwr Ramsey i lwybr. Callum Morris. Smith. Mackay Jones. Yn ôl at Leo Smith. Smith. Os ergyd i fod gan Smith. Smith ceisio canfod y lle o hyfryd. Cyflym y croesiad efallai at y postyn pella. Mae dal yna, Connah drosedd, mae'n gic o'r Smotin i Caernarfon. Gareth Evans yn cael ei lorio, cic o'r Smotin i'r ymwelwyr, a chyfle iddyn nhw daro nôl. Ond os a neb wedi sgorio mwy o gicio o'r Smotin y tymor hwn na Nathan Craig, lawr y canol, y capten yn union i'r sgôr i bedwerydd gôl ar 10 y tymor hwn ym mhob cystadleuaeth. Caernarfon yn ôl yn ni. Mae yna Owens, Wild, Harrison, lle ar yr ochr bella gan Farquharson, Phillips o'i flaen o, Owens yn galw amdani ar ymyl y cwrt Cosby. Wild sydd i fyny amdani, mae rhedd yn y cwrt, Owens! O na drosedd yn y fyny yna, oedd yn wir! Cic o'r Smotin arall. Andy Owens yn cael ei lorio gan Gareth Edwards, cerdyn melyn i Edwards, cic o'r Smotin i gei Connah. 8 munud ar 20 o'r hanner cyntaf wedi chwarae, cyfle i Callum Morris a dennill y fantais i gei Connah. Gyrru'r golwr y ffordd anghywir, ail cei Connah, ail Callum Morris, 20 gôl y tymor hon. A mae'r tîm cartre nôl ar y blaen. Cei Connah 2, Caernarfon 1. Gic dda i fewn i'r gwynt. Gareth Edwards, Morris, codi'r fel i'r pwysa a Ryan Williams. Dyma Bacare. Rhys Roberts yn benderfynol, Bacare yn dal i fynd, Bacare, symudiad ag am Bacare! Bacare dal yna, Bacare! Oedd yna bon yn bod yn ergyd ar y gol o mae'n gic o'r Smotin! Trydydd gic o'r Smotin yn yr hanner cynta! Wel, be welodd Mr Jenkins yn y fan yna? Wel, Jamie Crowther sydd yn cael y cerdyn melyn. Wel, rhyfeddol. Cwbl rhyfeddol, oedd yr hediad gan Bacare yn rhyfeddol. Ac yna mae Mr Jenkins wedi dweud y cyfle i Callum Morris gael ei hat-trick. Callum Morris, yr anadliad, yr hat-trick i Callum Morris. Di ddim yn hanner amser, cei Connah ar y blaen o 2-1. 2 gic o'r Smotin i Callum Morris. Williams, Thomas yn galw hi ar yr ochr bella. A Rhys Roberts dal i fyny, mae'n disgyn i Darren Thomas. Thomas wan ta, allo greu lle am yr ergyd werth mentro fanna, bosib Crowther. O hyfryd allan y troch o bellad, Breeze a draws y cort! A'r bêl fymryn heibio'r postyn. Cyfle i Rhys Roberts, oedd i fyny o'r cefn a methu chyfeirio hi ar y targed. Mor agos, Rhys Roberts. Danby. Gol. Craig. Thomas a Breeze yn cael ei lorio gan Bat yn y chwarae'n barhau. Dyma Darren Thomas. Jones i fewn i'r cwrs. Kai Jones yn y gol arall i Caernarfon. Symudiad hyfryd gan yr ymwelwyr. Da ni wedi chwarae 10 munud o'r ail hanner. Mae'r cofis yn ôl yn y gêm. Kai Jones yn ei gwneud ti'n 2-2. Phillips. Da ni'n gwybod beth sy'n dod yn y fan hyn. Allo ddefnyddio'r gwynt i'w fantais i hun. Ramsey allan amdani. A'r cliriad. Ond cyn belled a Farquharson yn ôl at Phillips. Amser i godi'r bêl yn ôl i fan o fe'n dda hefyd. At y postyn pella. A'r cyffyrddiad gan Bat yn y cefnwr mawr. Y bêl yn cael ei chodi nôl i fewn gan Jake Phillips. Y peniad ar draws y gôl. Ac Adam Bat yn ei gôl gyntaf i cei Connah i'w gwneud hi'n 4-2. Tafliad da gan Danby at Bacare. Holmes y tu allan iddo fo. A
Rwan na chi Basgan, Bacari, ryddhau Holmes. Mae Owens yn y canol a Wild yna hefyd. Ac oddi ar Mike Wild. Y dath hi. Dwi'n meddwl bod o'n gwybod i'w lawer am hwnna. Ond mi wirodd hi i gefn y rwyd i'w gwneud ti'n 5-2. Bacari. Twyllo Thomas. Harrison. Bacari. O, Bacari yn gampus Michael Bacari! O, nac i gol gan Michael Bacari! Oedd i Caernarfon ddim yn heiddi hyn, ond mae'n 6-2. Michael Bacari, sgilia gwych. A'i gosod ti i gornel y rwyd, dim gobaith i Ramsey. Connah 6, Caernarfon 2. Barton. Morris, Harrison. Mae James Owen. Sy'n lygaid oddi ar y bel y cyfle i Bradley yn edrych am Darren Thomas. Horan! O, ta be di lliw y cerdyn fan hyn. Mae'r dyfarnwr yn mynd i'w boced. A mae'r capten George Horan. Oedd yn cychwyn gêm rhif 250 i Connah heno yma. Mae o'n gadael y cae, llawio bwriadol. Wel, wrth gwrs, unwaith eto, da ni wedi ddod drwodd fel enillwyr yn y gêm. Gêm galed, oedd y conditions ddim yn gret, ond na ddim lot o pêl-droed yn cael ei chwarae ar y cae. Ond fel mae hwnna'n digwydd yn pêl-droed, dych chi gorau greindio allan y results. A dwi'n meddwl ar ni'n gwneud hwnna'n dda iawn heddiw. Wrth gwrs, sgorio 6, bob tro'n dda. Ond dydy reolwr ni ddim yn reit hapus efo concedio 2 gol. So, awn ni i ffwrdd o fama wan i gweithio, i cystadlu a troi'n sylw wan at y cwpanau yn brw. Cyn wedyn ffocysu nôl ar y lig, fydd rhaid i ni gwella ar stopio ildio goliau. They've matched up against us, they've gone big. And, you know, I love that. You know, if you want to play against us and you want to try and match up and make it a battle and a physical, you ain't beating us. You know, so the teams move away from their principles a little bit and try and match up against us, and you're not beating us because we're relentless. We're at it. Everybody knows what their roles are. And I thought we were very, very good in patches. Still more to come. And that's not me just banging the drum, you know, to keep people's feet on the ground. You know, there's still improvement to come. You know, the sending off at George is down to 3 bad decisions, 3 bad passes, 3 bad decisions, and George gets done. And I just apologise to the linesman now, because again, like last week, it was that quick. It looked like he was clearly offside, but he wasn't. He was onside. So, you know, that's maybe a visit to Specsavers for me, because the eyes are going, I think. I have to lift the lads, yeah, massively. But, you know, like you said, it's a few weeks' time. We're a little bit disappointed, obviously, maybe in the manner of the last 3 goals, maybe. But yeah, I've just said to him there, you know, make sure it doesn't dent your confidence too much. You know, our season isn't defined. You know, when you come to places like this, don't get me wrong, at the start of the season, you know, the 1-0 victory was fantastic, but, you know, they've maybe put that skeleton to bed now. You know, it wasn't a revenge mission like at all. You know, I spoke to Andy at the start of the game and Craig and Jay, and I wish them all the best next week. I'll certainly be rooting for them in the Iron Brew Cup. And it's full credit to them. I think on the balance of the 90 minutes, they've deserved the victory. And yeah, like I said, I wish them all the best next week. Yeah, dwi'n meddwl ar nhw gael un dros y fi pan o'n i yn Bangor. So dwi'n heiddi un ôl arnyn nhw. Dim cweit yr un ar tro dwytha. Dwi'n meddwl nes i gael y gol gan sgorio yn y diwedd. Ond ie, wrth gwrs, anodd i'r teulu gwatio hena efo Caernarfon a fi yn chwarae. Ond dwi'n gwybod fydd dad a mam yn falch iawn bod Connah wedi dod allan efo'r canlyniad iawn.